Koṃ lejọñjọñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. Koṃ lejọñjọñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. A jidiñ etalle ṃan eo etaḷọk tọ eo a tọ e jidiñ etoḷọk ijab likḷọk jejām epeeb. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ jotwōj. Nan kọrọ, nan kọrọ jotōkḷọk. A buñuto an ema karra taba taitōḷ ej iiet liej. A ineen in jeplik tōwaj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake ri nim jab euttak in im kato jādān nenneen koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke waini pinnin ta ṇe aṃḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jenoan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃani rej tiliē, rej tiliē eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto māāl jān aṃ kar kiki mājlep buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañtak letak rektak juon emej leptak wōt murmur iar itōrwa kwōlo eaña kwōlo reka jepḷatak amen ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoṇḷọk wōj, idik ḷọk ṃōk ij kajjinikiḷe. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōr lọbwij kōṃro, litabwe ta eo, litabwe ta in im jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin maññe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, epiñ ḷe in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin Alele TV program eṃōj an pād ioon mejatoto in kiiō. Ṃokta program in ej lewōj naan in karuwainene ñan jabdewōt ro rej koba ippān ilo iien in, kab naan in iọkwe ko wōj ñan ad wōj bar juon alen jijet ippān doon im kaṃōṇōṇōik doon ilo iien in ke program in eṃōj an pād ioon mejatoto in. Im ad wōj naaj wōnṃaanḷọk iuṃwin awa juon in ej pedotok ñan ad wōj lale eṃṃakūt kein program in ear kōpooji ñan ad wōj kaṃōṇōṇōik doon ilo jọteen in rainin. Kiiō ilo iien in jenaaj itok ñan ad bwilik ṃaan program in kōn juon iaan ainikien al ko ebwe aer eṃṃan im enaaj itok jān jebta eo an Jerel Kabuñ eo ear kōṃṃan ilo iiō eo kiin ej jeṃḷọk. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo an Jerel Kabuñ, ālikin ad wōj kar roñjake ainikien al eo aer im ebwe an baj ikṃōjṃōj im pañijñij ilo ad wōj kar roñjake. Im ilo iien in kiiō jenaaj door jebta in im jenaaj itok ñan juon iaan kōjjeḷā ko an Alele, ebwe an aorōk im ej diwōjwōj ñan ro tōllọkier ilo iien in. Kōjjeḷā in ej waḷọk āinwōt in bwe ilo Alele kiiō elōñ T-shirt ko Alele ej wiakaki. Ilo iien in Alele ej wiakake juon iaan T-shirt kein me ej ba, im iuṃwin T-shirt in ewōr jeje in ak jabōnkōnnaan in ej ba, Bōd wiaak mour. Jabōnkōnnaan in ebwe an ḷap im jejeḷā ej juon jabōnkōnnaan eo eaorōk ñan ad wōj bōk T-shirt in bwe jen kōjerbale im kōṇake iien otemjej. Kōn men in ñan ro rej aikuji, program in ej rōjañ eok bwe kwōn jab ruṃwij bwe kwōnaaj likjab āinwōt ke raan otemjej elōñ rej itok im bōke ilo tōre in ke ejjab kanooj in lōñ T-shirt in bōtaab emaroñ tōpar eok eḷaññe kwōnaaj ṃōkaj im itok im jibadeki. Jekōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ bwe size ko ilo T-shirt kein, ak T-shirt in, Baduia ak Mour, ewōr size eo edik ñan size eo eḷaptata ak small ñan extra large rej pād ilo Alele in kiiō. Im kọuno ko an nuknuk kein ak T-shirt kein, ewōr kilmeej, ewōr uno ṇe rej ba joñ kab ewōr būrōrō. Jerata wōt ñan eok eḷaññe kwōjāmin ṃōkaj tok im bōk juon aṃ ak kajjo jān aolep kain color ke rej pād ilo Alele eo kiiō. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk jān kōjjeḷā in im jenaaj itok ñan adwōj lale juon pija eo program in ekar bōktok jān collection eo an Jook in Tea Room. Im ilo iien in program in ekōṇaan bōk kōj ñan aelōñ in Pikar ñan adwōj waate im lale pija in ej waḷọk jọteen in. Āinwōt ami reiṃaanwōj im lo kiiō im jitōṃanṃan ilo pija ṇe koṃij lo ejjab pija in armej ak jej bōk kōj ñan ad lale eb eṇ eḷap an kajoor ilo Pikar. Eb ro rej jañin meḷeḷe ej irun memej ak ijeṇ memej ej likie ilo Pikar. Ewōr ruo āne jien eṇ ilo Pikar, ijo eb eṇ ej likie eṇ ilo āne kaṇ ruo. Aolepen peḷaakin āne kaṇ. Pija in ekar kōṃṃane ilo 1925, juon iien jook in ear ilọk ñan ijeṇ ilo Ḷaeros eṇ Pikar im bōlen kōṃṃane pija in ie. Kiiō jekōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ ro rekar roñjake naan in eb im rejjab kanooj meḷeḷe. Eḷaññe rej ilọk ñan Pikar, rej maroñ bōktok lipen eb ṇe, remaroñ kanne 20 ak 30 drum im rebooḷ kōn lip ak lōñḷọk jān joñan in. Lipen memej ṇe. Ilo aer ilọk ñan ijeṇe eb eṇ ej pād ie rej aikuj in kakairuir wōt ilo aer kanne drum kein ak kanne jabdewōt. Bwe eḷaññe reruṃwij aolepen lip im rup, bwe kajjojo bao rejeḷā lep ko lipeer. Men eo ekabwilōñlōñ in. Ñe ej keḷọk eb in, epād wōt lep kaṇ lipeer, im ñe rej jino lo ad ae, rekāālōt im jok im ruprup. Rupi lep kaṇ lipeer bwe jen jab bōki. Juon bao ejeḷā kajjien lep eo lipen ejāmin okpe jāne. Juon men ekadik kabwilōñlōñ ke thousand, thousand lip ak million. Āinwōt ami reiṃaanwōj im lo, koṃij lo eobrak mejatoto ṇe. Ak ioon bwidej, koṃij lo an kilmeej, im ewōr memouj dikdik. Mouj ṇe ioon bōran bao ṇe memej. Kilmeej ṇe kwōj lo an kilmeejtok, ej kilmeej in bao, koon eḷaññe ej iien lik, ak bao ko jineer. Elukkuun obrak. Ioon āne kaṇe ruo ke rej eḷḷap jān eṇ ñan rak kab bar ṇe ekilep likierro, obrak kōn bao ṇe. Im bao ṇe ñe ej keḷọk, elukkuun pinej aḷ iuṃwin juon raan eo kwōban lo det in aḷ. Eḷaññe rej jañ kwō itōn wūdiakak kōn ainikier. Etan men ṇe rej ba eb. Ekwe, pija ṇe ekar kōṃṃane ilo 1925 iiō, kōjparoke bwe kōjeañ en reiṃaanwōj im lo ilo jọteen in rainin. Eḷaññe elōñ aṃ kajjitōk ikijjien eb ṇe, ekwe jouj im itok ṃōk ñan Alele bwe Alele en bar kōmeḷeḷeik eok. Ekwe kiiō jenaaj door adwōj aluje eb ṇe ilo aelōñ in Pikar, juon iaan Ḷaeros ko adwōj ilo aelōñ kein, im ilo iien in jenaaj kajjioñ ṃōk kaṃōḷook kōj kōn juon al eo enaaj peḷḷọk jān jeran kōjañjañ eo rej ba Kapo Laḷ im ebwe an eṃṃan aer kōjañjañ. Roñjake ṃōk. Kiiō ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Kapo Laḷ, jeran al eo Kapo Laḷ kōn ainikien ko reṃṃan jaar roñjaki. Im ekar baj bwe wōt aer kaemḷoḷo kōjwōj ilo iien eo ej jeṃḷọkḷọk kiiō. Im jenaaj eṃṃakūt kiiō ñan ad wōnṃaanḷọk wōt. Im ilo iien in, program in ekōṇaan kōjepḷaak awa in ad ñan 100,000 iiō likḷọk jān rainin. Kiiō ilo jọteen in rainin ewōr juon jabōnkōnnaan program in ear kōpoojtok ñan ad wōj katak kake im roñjake ilo iien in. Jabōnkōnnaan eo in kiiō, Pedajabjab. Naan in pedajabjab elukkuun jeje ad roñjake. Meñe bwebwenato, ak meḷeḷe in eḷap, im eḷap ilo bwebwenato, ak ekadik jeje ad roñjake. Ewōr ad kōṃṃane bwe ebarāinwōt jeje armej bōlen remeḷeḷe kōn jabōnkōnnaan in. Eḷapḷọk ñan ro reddik. Naan in pedajabjab, meḷeḷein, juon pād eo elikjab, ejab im jejjet, ak ejab im jeṃḷọk. Ta meḷeḷein juon pād eo elikjab? Ñan kōṃṃan waanjoñak, eḷaññe kar baj juon nukun ak juon bwij raar eṃṃakūt jān juon aelōñ im ilọk ñan juon aelōñ bwe rekar ḷōmṇak in katōt jukjuk im pād eo aer ioon aelōñ eo. Ekwe, kar ḷōmṇak eo aer in ak pād eo aer ioon aelōñ eo rekar kōttōpar ḷọk, ejab im jeṃḷọk. Ewaḷọk jet men in kapañpañ ko, jet men in kabōjrak ko im kauwōtata ko ak kọkkure ko, bwe plan in an bwij in en rup im ejab im jejjet plan eo aer. Juon pād eo elikjab. Ekwe etan men ṇe ippān rūtto ro, ñe kwōj pād ilo juon pād eo elikjab im ejab im jejjet ñan kar karōk eo aṃ, ej pedajabjab. Raan kein ekkā an waḷọk men in. Im eṃool elōñ nukun im bwij ak jowi ak jukjuk im pād rej likjab ilo rainin. Jet iaan nukun kein wōj ad rekar karōke bwe ren pād ilo juon jikin, ejab im dedeḷọk plan eo raar karōke. Ebar wanlōñtak jet nukun im jet bwij im kōṃakūt er ekkar ñan ṃanit ko kab jeḷā ko ad im jilkinḷọk er jān ijo raar ḷōmṇake bwe ren plan e. Im naan in pedajabjab ejāmin jeṃḷọk an wōr kitien. Kōnke jabdewōt ro rej tarpok ilo ṃantin Ṃajeḷ rejāmin jab itaak ilo naan in pedajabjab. Kōn men in program in ej rejañ jabdewōt nukun ak bwij ak doulul in armej bwe eḷaññe rej kōṃṃani plan ko aer, rej aikuj kōṃṃan ioon ṃantin Ṃajeḷ bwe ren jab eṃṃakūt ak ren likatōttōt im pen ekkar ñan jedaak in bwij ko aer. Bwe eḷaññe renaaj plan e aer ilọk ñan juon jikin eo me ejjab aer, ejāmin ḷọk jet iien armej ro lukkuun aer ijo im ri-jolōt renaaj kōṃakūt er. Rejāmin jab eṃṃakūt unin rekar jab kōpopo ilo bojaer im reilik reiṃaan im lale en waḷọk ke naan in pedajabjab im kōṃakūt er ilo tōre eo ededeḷọk aer likatōttōt im pād ilo bwidej eo. Ebooḷ rainin armej rej eṃṃakūt jān jikin ñan jikin kōn bōd in kōṃṃakūt kab bōd in plan im ḷōmṇak kab bōd in aer karōk. Juon in naan ejeje ad roñjake ak kitien ej pād wōt ñan rainin. Elōñ armej rej ḷorak ilo naan in. Innām program in ej rejañ kōj im bar kakememej kōj bwe eḷaññe jej ḷōmṇak kōn jukjuk im pād ko ak jekōṇaan bwe jen kate jukjuk ko ad ioon jet bwidej ak eweḷe ak āne ak aelōñ, jej aikuj ekkat ioon ṃantin Ṃajeḷ eo ad bwe jen jab jepewa jāne. Bwe eḷaññe jab, innām pedajabjab in enaaj kōṃakūt kōj bwe jen eṃṃakūt im rup aolepen ekkar ko jekar karōki renaaj aolepen jepeḷọk. Etke? Ekwe kōnke ejjab jejjet wāween ad kar kōṃṃakūt im naan in erupe ak ṃantin Ṃajeḷ eo ekōṃakūt kōj. Eñin meḷeḷein naan in pedajabjab. Eḷaññe ewōr aṃ kajjitōk kwe eo kwōj kab roñ, ekwe jouj im itok ñan Alele bwe Alele en jipañ eok joñan wōt an maroñ ikijjien jabdewōt kain jabōnkōnnaan ko kwōj aikuj in bōk meḷeḷe ko meḷeḷeier. Kiiō jenaaj eṃṃakūt ālikin ad roñjake jabōn kōnnaan in Pedajebjeb. Im jenaaj kajjioñ ṃōk kaemḷoḷoik kōj ilo ad bōktok juon iaan piit ko rekijoñ ilo iiō eo ejjeṃḷọk kiiō jān juon iaan jebta ko an aelōñ ko ilikin im epād ioon Wūlka in. Im ilo iien in jenaaj bōktok ṃōk jebta eo an Epoon. Kōṃṃane ilo iiō eo ḷọk armej ro ioon Wūlka in ñan ad wōj lale juon piit kijoñjoñ repojak in kijinḷọk e kiiō. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in ejjeḷọk men eo program in emaroñ in ba bwe eṃool im ebwe ad wōj kar eppāl im bwilōñ kōn piit kakjoñjoñ eo an aelōñ in Epoon. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jebta eo kab ri tōl ro aer. Im kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk baj bōk kōj ñan meḷan eo an ro bōd ñan ad wōj waate im lale ta ṃakūtkūt ko rej kōṃṃani ilo jikin eṇ. Jouj im kobatok ippān program in ṃōk ñan arro waate im lale ta eṇ rej kōṃṃane jān kiiō. Kiiō ilo iien in ālikin ad wōj kar pād ilo meḷan eo an ro bōd āinwōt an kar program in bōk kōj ñan ijeṇ. Ekwe jekōṇaan leḷọk ad kaṃṃoolol er im jenaaj itok kiiō ñan ad roñjake juon al jān jeran al eo ekōkāāl tata ilo Ṃajeḷ in im ej kab jutak. Etan jar in Jera Ante Gang. Kiiō jenaaj roñjake ṃōk al in aer. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jeran al in, Jera Ante Keañ, ālikin ad wōj kar roñjake ainikien al eo aer kab kōjañjañ ko aer, im lale wāween aer kōṃakūtkūti im bwilōñ kaki, im ilo iien in kiiō jej roñḷọk juon kaṃṃoolol ñan er. Im jenaaj eṃṃakūt kiiō im itok ñan ad lale juon pija eo im ear bar itok jān collection eo an Jokin Deproom. Im pija in ear kōṃṃan ilo iiō ṇe 1998 iiō ilo aelōñ in Likiep. Pija in koṃij reiṃaan wōj im loe, im kōṃṃan ilo 18 iiō ko, ate 1918, ej pija in Reverend Teli. Rikaki in, Reverend Teli ej juon rikaki in aelōñ in Mājej eo im ekar bōle rikaki ilo aelōñ in Likiep ilo iiō kaṇe. Āinwōt ad wōj reiṃaan wōj im lo ilo pija ṇe. Program in ekōṇaan kōmeḷeḷeik jabdewōt ro rej reiṃaanḷọk im lo rikaki in ad wōj eo im ekar jerbal ilo aelōñ in Likiep ilo iiō kaṇe. Reverend Teli ekar juon rijikuuḷ in ṃoot im ear diwōjḷọk im bōk jerbal in rikaki eo an ak pastor eo an im itok ñan aelōñ in Ṃajeḷ kein im jino jerbal ilo aelōñ eo an ṃakṃake, Mājej. Ej ṃōj ṇe ak bōlen iiō ko tokālik ear itok ñan aelōñ in Likiep. Ñan kōmeḷeḷeik ḷein, Reverend Teli elōñ nejin im jet iaer rejako ilo iien in kiiō, ak ewōr jet rej pād wōt im rej pād ilo aelōñ ko jet. Ak ñan ad wōj meḷeḷe kake, jenaaj kajjioñ bōktok jet ro rej pād ippād ilo tiwit in im rej ṃōttan ḷōḷḷap in. Ij ḷōmṇak Jouj kadik jab ruwamāejet jet bwe ewōr juon minister ebwe an buñbuñ im ej ṃōttan minister ro ad reutiej ilo laḷ in ad eo im ej jeban budget ṇe an Nitijeḷā, koṃ kadik jeḷā Tom Kitchener, ekwe jiṃṃaan in āinwōt ke jemān Tom Kitchener ej jemān ṇe Tili, ri bōlen Tili. Bōlen elōñ meḷeḷe ko reḷapḷọk rej pād ippān Minister Tom Kitchener ñan ad wōj naaj etale, ak ebar wōr jidikdik rej pād ilo Alele in. Ikijjien wōt pija in ḷōḷḷap ṇe. Emootḷọk elōñ iiō ko ke ear kōṃṃane pija ṇe ilo tōre in ej rikaki ilo Likiep. Innām ḷōḷḷap in Tili ekar jab jerbal ilo Likiep im Mājej wōt, ak ekar jerbal ippān jar in Rārik doon im elōñ aelōñ ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ekar jerbal ie. Ekwe, eñin pija in ḷōḷḷap eo jiṃṃaad wōj im jemād wōj eo ej itōn bōro ippād im jekar roñ ilo bwebwenato, ak ekadik eṃṃan ad wōj jālleplepe kiiō im lo turin mejān kab wāween ke ekar juon ri tōl ilo kabuñ, ekar barāinwōt juon ri tōl an juon aelōñ. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ro rekar kōjparok pija in ak collection eo an Joachim deBrum āinwōt ke jelo iṃaan mejād kiiō. Im jenaaj eṃṃakūt jān pija in kiiō ilo iien in. Ilo iien in kiiō jenaaj bōktok ñan kōj jar eo ebwe an bar eṃṃan aer al juon im rej ṇa etaer Laura Skettimle. Jouj im roñjake ṃōk. Im kiiō ilo iien in jej baj bwilōñ wōt ak jenaaj kajjioñ ṃōk kepaaktok jeṃḷọkin program in ad ñe jej bōktok juon iaan band ko ad ṃakṃake ilo aelōñ kein im eṃṃan ainikieer juon eo im jeḷā kake bwe ej Dikkinuut. Jouj im roñjake ṃōk aer al. Koṃle jañjañ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. Koṃle jañjañ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. A jidiñ italle ṃan eo itaḷọk tọ e wattọ e jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pe makabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jotwōj. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra tabba paitoḷe jijet likiej. A inene jeplik towaj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab utak in im kato jera nin koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin tana aṃ ḷeḷap bwi roro pinnin jikajekjek in, jenoan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raitilie, ḷak aitilie eole. Ak kōṃ kar jeḷā illik ejjeḷ im moto me eḷjā nam kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej leptak wōt murmur iar itōrwa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoṇḷọk wōj iri ḷọk ṃōk ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōre eañ. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in naṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, poon in ej in tok ṃae jim in detal tōl eo, ej jepḷaak eañ, ej jepḷaak rōk, ej jepḷaak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk e, ikab mej wōt ḷe kwōlej, e ippin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen, Alele TV program eṃōj an pād tok ioon mejatoto in kiiō. Ṃoktata jej lewōj naan in karuwainene ñan ro mejḷọkier program in im ekkā aer koba ippān jar iien ñan iien eḷaññe ej wanlōñtak ioon mejatoto. Jebōrāān kōṇaan karuwaineneik tok eok im jiroñ eok ke ilo jọteen in raanje in enaaj lōñ okoktak ko reoktakḷọk jān ko ṃokta. Jouj pojak in naaj wati ioon mejatoto in ejja ilo program in wōt. Kōn men in jouj im pād wōt im lale kwaar kijer in eṃṃakūt bwe ṃōṃlep jab tōpar kuṇaan, ak kwōn jouj im likatōttōt wōt im ṃan ṃōṃōṇe bwe tōre ṇe kwōpād ie kiiō kwōtōpar ilo kakkōmkōm. Innām ñan wati men ko ej bwinnid jān laḷ in ad kab jān peḷaakin laḷ in kab jān jabdewōt eṃṃakūt an mour, jepojak in jaki ṃaan wōj ilo iien in ñan koṃ kab ñan ro mejḷọkier program in jān iien ñan iien bwe ren jijet im roñjake ak lale eṃṃakūt kein wōj ad ṃakṃaki. Ekwe kiiō enaaj wāween eo ej bwilik ṃaan program in ad wōj ilo jọteen in rainin enaaj ainikien al eo im enaaj itok jān jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour, jar eo me ej ekkā ad wōj loer jān iien ñan iien ilo program in, rekōṇaan bōktok ṃakūtkūt ko wōj aer ilo al, kōnnaan, kōjañjañ im men ko eierḷọk wōt. Kiiō ijin ippād kiiō epād ioon mejatoto in jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour kab al eo aer jepojak in roñjake me ej bwilik ṃaan program in. Roñjake ṃōk. Jenaaj eṃṃakūt jān jọdidik ñan jọdidik ilo ājmour, ālikin ad wōj roñjake ijoke jej aikuj kaṃṃoolol er. Kōnke group in ej group eo ekkā ami lo ioon mejatoto in ilo program kein an Alele TV ioon mejatoto. Kaṃṃoolol eḷap ñan er kab ri tōl rein aer, ro me rej bōktok er aolep iien ñan program in. Im ilo iien in jepād iuṃwin title ṇe Petōk Pein Bwebwe im Jiṃṃa, ikijjien pija ko rej itok jān collection eo an Jokin Deburum, ñan ad wōj bar juon alen, wōt armej rein wōj nukud me eṃōj an mej kōjepel kōj jān doon, elōñ iiō ko wōj remootḷọk. Ilo ami reiṃaanwaj kiiō ñan TV kaṇe, koṃij lo juon pija in kōrā ej jeḷtok ñan koṃ ijeṇe kiiō. Innām kōrā ṇe, etan kōrā ṇe Ellen Kōppālle, ej leo kein karuo nejin Jokin Deburum. Elōñ armej rejeḷā kajjien Ellen iaad wōj, im ejjeḷọk unin ad naaj kōmeḷeḷeiki. Jebar jeḷā kajjien wōn ro nejin, juon iaer jemaroñ kwaḷọk Stephen Kōppālle, eo ej pād ilo bukwōn in Rita rainin. Ñe koṃ kōṇaan meḷeḷe ko wōj reḷḷap ñe epen ami jibadekḷọk, ekwe kepaak wōj Rita Alwal im pukot Stephen Kōppālle kōn meḷeḷe ko wōj reḷḷapḷọk ñan rein ro nukier eḷaññe rej aikuji. Pija ṇe koṃij reiṃaanwaj im loe, ej kōṃṃan ilo aelōñ in Likiep ilo 1994. Ilo jikin kōṃṃan pija eo an Jokin Deburum. Liō ṇe, eṃōj ad bar ba ej leo kein karuo nejin Jokin Deburum im ear pālele ippān Albert Kōppālle, ḷeo erūtto tata nejin Godfrey Kōppālle. Elōñ ro jein im jatin Stephen Kōppālle, ṃaan im kōrā, ak jenaaj bwine wōt bwe koṃwin ilọk ñan ippān eḷaññe koṃ naaj kōṇaan bōki meḷeḷe ko wōj reḷḷapḷọk. Dedein ke ro jein im jatin kōrā kab eṃṃaan rej bōle rejako ioon aelōñ in kiiō. Innām pija ṇe koṃij reiṃaanwaj im loe, ej pija in kōrā in, kōrā eo kein karuo, āinwōt ke Jokin ewōr emān nejin kōrā. Rūtto tata Atalina Deburum, im dikḷọk jāne Ellen Kōppālle, dikḷọk jāne kar Stella Kabua, im dik tata Dolores Poene. Jet iaer rej pād Amerika im jet rejako, eṃōj an mej kōjepel kōj wōj jān doon. Ekwe, meñe eṃōj an mej kōjepel kōj wōj jān doon, ak enaaj āindein ad wōj lo turin mejaer im juraki pija kein me rej waḷọk im radik letok emeemḷọkjeṇ ñan kōj ak kaṃōṇōṇōik kōj. Kōn ke elōñ rekar ḷotak raan kein im rej roñ kōn etan armej rein ak rej jañin kar lo er meñe nukier repaak tata. Ekwe ilo iien in, im iien ko tokālik, enaaj āindein an Alele likjarki ioon mejatoto in im kōmeḷeḷeiki ñan joñan wōt an maroñ ñan ro otemjej tōllọkier kab ro rej aluje program in. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān Ellen Kōppālle kiiō, im ilo iien in ejja iuṃwin program in wōt Pitōk Pein Bwebwe im Jiṃṃa, jenaaj bōktok Marshall Islands High School kab juon aer ikkure ñan aer kōṃṃakūt kiiō im kaaluje kōj wōj. Lale ṃōk, kaṃṃoolol ñan Marshall Islands High School kōn ikkure eo jaar lo miro in ioon mejatoto in. Im ilo iien in jenaaj bōktok Minister Honorable Reuben Zacharias ñan an kōtḷọk naan eo ekar kōpeḷḷọk ñan kōrā ro wōj ilo kar workshop eo aer ilo wiik eo ej ilọk. Naan in ebwe an ikōṃōjṃōj im itok laḷtok kōn men in program in ejja ke ṃaantak ilo tōre in bwe jabdewōt ro rej jitōṃanṃani radio ak TV ko nejier. Ekwe ren jouj im roñjake ṃōk naan in ear waḷọk jān Minister Reuben Zacharias eo an Health Services ñan kōrā ro wōj kar ilo workshop eo raar kōṃṃane ilo wiik eo ej ilọk. Jouj im. Kaṃṃoolol Rebecca. And good morning ñan aolep. Ikōṇaan leḷọk ṃokta naan in kile im kautiej irooj ro ad rej pād ijin. Aolepen representative ro, ak secretary ro, representative ro aer ñe rej pād ilo kōpeḷḷọk in an workshop in ilo jibboñōn in. Im rikaki eo ear bōktok naan in kōjeraaṃṃan ñan peḷḷọk in an workshop eo. Aolep ro im repojak in naaj bōk kuṇaer ilo raan kein ruo, repād iṃaan. Im kōrā ro otemjej me jinen aelōñ kein me rejako ibwiljid ijin ak rej roñjake radio broadcast in ilo jibboñ in rainin. Ilo etan President eo, Honorable Ramatak Kabua, im cabinet eo an, im kien eo ikōṇaan bōktok naan in kōjeraaṃṃan, naan in iọkiọkwe eo me an tata jān kien eo ami ñan peḷḷọk in an workshop in ami ilo jibboñ in rainin. Kien ej barāinwōt leḷọk kile ñan ro iwaan committee eo ak council eo me plan e aolepen activity kein an allōñ in April in. Āinwōt ke eṃōj karōke bwe ilo April otemjej ej allōñ eo an ājmour. Ij tōmak im kōmij tōmak ilo kien bwe meñe ej allōñ in April wōt, ak ejjab tōmak eo ad in bwe jej ṃōdejake wōt kajjitōk ko im ijoko kuṇaad ikijjien ājmour. Ak ej tōmak eo ami in bwe jān raan ñan raan, jān awa ñan awa, jān allōñ ñan allōñ ilo juon iiō, armej in Ṃajeḷ rej lolorjake im liñōri im kōṃṃane ijo kuṇaer ikijjien ājmour eo aer. Ña ikōṇaan likūt an naan in ak an kien naan in ṃōṇōṇō im kautiej kōn rein me renaaj bōk kuṇaer ilo organization in, ko me renaaj bōk kuṇaer ilo wiik in an ājmour ak ilo allōñ in an ājmour. Etan organization ami ej juon āt eo me ekadikin jiṃwe im jejjet im ekadikin appropriate ej Utumi. Utumi, āinwōt ke koṃ ej ro jinen aelōñ kein, ut in enaaj pād ilo bōran ñan ami pāliki jān iien ñan iien. Ut eo jej pāliki rainin im jej ḷōmṇak kake ej ājmour eo an aelōñ kein. Jej kōnono kōn ruo naan ko. Juon ej population, im ruo ej ājmour an family. Ñe inaaj kobaiki naan kein ruo, ej population ej total eo ṇe, total in aolep armej. Total in ñe jenaaj kōnono kōn ājmour, ej armej an juon laḷ ak an juon kumi eo me eliki eok. Family ej juon unit, ej juon iaan unit ko me rej pād ilowaan total eo. Ej ilowaan population ej total eo ṇe, im family ej unit eo me edik, me ej kōṃṃan im ej jurake juon population ak juon jukjuk eo me, ak juon jarlepju eo me eḷap. Utumi ej kōrā ro jinen aelōñ kein āinwōt aō ba. Ña ikōṇaan associate ḷọk naan in aō āinwōt ke ear pād wōt ilo naaj kar naan in aō ilo jibboñin rainin ñan kakeememej kōj kōn aorōk an kōrā ro jinen. Ak bwebwenato ej jiroñ kōj kōn elōñ roro ko ak rojan ko, rojan kōrā im aorōk ko aer. Āinwōt an ri tōl in ami kar ba, juon ej jined ilo kōbu, lejṃaan juri. Juon ej kōrā jeltan, juon ej kōrā nannunaan. Im ebar lōñ bar meḷeḷe im aorōk ko me rūtto ro ad raar kile aorōk ko an kōrā. Im kōnke jej kōnnaan kōn ājmour an juon jukjuk im pād im an juon laḷ, ña ikōṇaan bwe jen aikuj in focus ad attention ak ad ḷōmṇak ilo naan in jined ilo kōbu. Ebar ejjeḷọk jinen laḷ in ad. Laḷ in ami eban reilọk ñan bar jabdewōt, ak enaaj reilọk ñan kōrā ro jinen. Im āinwōt ke jej kōnnaan kōn juon men eo me ekadikin ḷap an ḷap tokjān ej ājmour eo an juon family im ājmour eo an juon laḷ. Wūnleplep eo epād ippān kōrā ro. Ña ikōṇaan rōjañ im lukkuun in kaṃool ñan koṃ ke bar ilo ḷōmṇak eo aō Im ej tōmak aō in ke ilowaan raan kein ruo eḷaññe aolepen ṃool ko renaaj itok, renaaj pād ioon tebōḷ kaṇe im renaaj pād iṃaan mejemi. Juon wōt men enaaj waḷọk, enaaj kanooj in ḷọkjak an. Im koṃ naaj lo ṃool eo, ta eo epād iṃaan, ta eo epād ippād. Ikijjien ājmour eo an, ikijjien ājmour eo an ajri ro nejid, ikijjien ājmour eo an laḷ eo ad, im men ko eierḷọk wōt. Enaaj waḷọk ñan koṃ ta ko rej jelōt kōn eddekḷọk in family ilo rainin. Jān 850 eo ñan bōnbōn eo me ej kab jeṃḷọk kiiō, ñe enaaj itok, ña ij jab to bwe ña in bōktok elōñ nōṃba. Bwe kōn ilowaan schedule eo an raan kein ruo, ewōr ro renaaj bōktok ñan koṃ. Im jenaaj itok bar ilo, bar schedule eo ami enaaj bar itok ñan an bar kwaḷọk ñan koṃ. Ebar lōñ ijo ko me ta ko Baibōḷ ej ba, kab ta ko kuṇaad kōj kōrā āinwōt juon jinen family kab juon jinen laḷ. Enaaj itok ro me jān family planning, im naaj barāinwōt kwaḷọk ñan koṃ bar ikijjien statistic kōn jete ajri ej bōktak ilo Ṃajeḷ in jān raan ñan raan. Eḷaññe koṃ naaj lo newspaper ko, enaaj ewōr juon column ej ba likatu im ḷakatu ilo jabdewōt wiik, im koṃ naaj lo ewi lōñan ajri kab ewi joñan eddekḷọk an ajri ilo Ṃajeḷ in. Kariañ ṇe aolepen delpen naan eo minister in an health services ekar kōtḷọk ñan kōrā ro rekar kōṃṃane workshop eo aer. Im jej leḷọk kaṃṃoolol eḷap ñan Honorable Reuben Zackhras eo ekar bōktok juon naan eo ebwe an ikōṃōjṃōj im itok laḷ tok kōn elōñ meḷeḷe ko reḷḷap. Ak kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok roñroñ Ṃajeḷ Christian High School ñan aer kōpeḷḷọk juon al ñan kōj ilo tōre in. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo etan program in kab ri-alwōj otemjej ilo jọteen in, jej bar juon alen ippān doon im leḷọk naan in kautiej kab kaṃṃoolol ñan ri-jikuuḷ ro nejid jet jān bukwōn in roñroñ ilo aelōñ in Mājro in kōn al eo aer. Im kiiō jet bar tōre ṇe rej ba pitōk pein bwebwe im jiṃṃa ikijjien naan ko rej itok ñan program in, ñe program in en maroñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ. Ekar itok juon naan jọteen in kiiō im naan in ejjab jabōn kōnnaan, ak ej naan ko kōkajjikōj kaki ikijjien jet iaan men ko rej pād ilo peḷaakin laḷ in ad. Im kar kōkajjikōj in ekar waḷọk im ekar itok kajjitōk ikijjien, ej ikijjien wōt bukwōn ṇe Rita, bukwōn in Rita ilo aelōñ in. Kar ilo raan ko ṃokta, ekar lōñ naan in kōkajjikōj kōn bukwōn in Rita eo im ekar kōrmool ñan tōre ko, ebarāinwōt kōrmool ñan bōlen tōre in. Armej in Rita renaaj baj etale ta tallik tōraar ko ilo wāween kōkajjikōj kein rekar doori ñan bukwōn ṇe Rita. Im naan eo ekar itok kajjitōk kake ñan Rita ikijjien kōkajjikōj eo, tōrti kabbwil, tōrti kabbwil. Kabbwil ṇe ej āinwōt ebbwil ṇe an wūt, im tōrti ṇe ej tōrōt. Ak kar etan jeṇe ṃokta Rita ke Jarej. Ekwe, ekar wōr kōkajjikōj kab wāween eo ijeṇe ekōn jutak kake ilo raan ko ṃokta emootḷọk elōñ iiō. Rūtto ro rekar likūti im lo ke Jarej ilo Rita, eḷaññe armej rej itok jān aelōñ ko ilikin, aolepen peḷaakin Ṃajeḷ in, im mour ioon Jarej iuṃwin ruo im jilu men iiō ak añōneañ, ekwe rej oktak ṃweer, im oktak nemāmier. Im āinwōt ñe rekar nana tok jān aelōñ ko ilik, ekar baj kōrā men eo, ekar jab kanooj deo tok jān aelōñ ko ilik, ak eṃṃaan ekar jab wūlio ke ej itok jān aelōñ kaṇe ilik. Im mour ioon Rita iuṃwin jet allōñ im wiik im iiō, enaaj oktak kūran. Im juon eṃṃaan wūlio eo kwōban kile. Ak lio ekar nana tok, enaaj juon kōrā deo eo. Āinwōt wūt ko rej ebbwil. Im kar eñin unin aer ba tōrti kabbwil. Kōnke nana tok jān Eñemrak ilo Ṃajeḷ in, ḷak pād ioon Rita, jidik iien, kōbbwil im āinwōt wūt ko renar im ebbwil. Kōkajjikōj eo in ekar waḷọk ikijjien mour im ej pedped ioon mour ñan armej ro rej eṃṃakūt jān jikin ñan jikin im kaeoktok Rita ṇe. Tōrti kabbwil ej bōlen ṃool ilo raan ko ṃokta, a jejaje ilo raan jab kein, wōn ej ba ejjab bar ṃool? Ke āinwōt lōḷḷap ro jined rekar eṃṃakūt tok jān outer island kaṇe, jekar kanooj pere er ke rekar itok, jekar ḷōmṇak jet kōrā ro renana, a jeḷak item lo er kab likao ro kar nejid im ḷōḷḷap ro jemed rekar eṃṃakūt ilo jet nemāme ko āinwōt rebaj jek apañeñe, a jeḷak item lo er ioon Rita ṇe ta kōnke reidaak kọpe bajjek im idaak koḷa ṃōñā kannin pālle kaṇe, ettōr in er in bwinnier ke, im ukukot nemāmier im etal etal. Jet iaer jeḷak lo er jej ba ḷe kar likao ta ak jiroñ ta. Ekwe, emaroñ eñin, ak eḷaptata, rej jijet ioon point ṇe an ijeṇe me ekar itok kajjitōk ikijjien kōkajjikōj ṇe an ijeṇe tōrti kabbwil kake. Im jejāmin ato an im pere, ak eḷaññe eṃool men in, ekwe jeraaṃṃan ñan koṃeañ ioon Rita ṇe ro rekar itok jān aelōñ ko lik bwe eṃōj ami ebbwil rainin im āinwōt wūt ko reṃōj aer nar im ebbwil im rekaitoktok limo. Koṃeañ aolep ro rekar itok jān aelōñ kaṇe lik. Ilo tōre in tōrti kabbwil im koṃij ebbwil kake im ro me Rita ṇe, koṃ barāinwōt reṃrōmtōm ro me Wūlka im ro me aolepen teḷap im peḷaakin aelōñ in. En kab āindein ami men ebbwil jān iien ñan iien im jān raan ñan raan. Ekwe, bōlen armej ro rekar letok aer kajjitōk ikijjien naan in kōkajjikōj in tōrti kabbwil, armej in Rita, bōlen rejeḷā, rekar baj jeḷā wōt meḷeḷein naan in. Im eñṇe, eṃōj tōpeiake, im meliak im bōbraak eḷaññe elōñ kakkobaba im kajjiṃwe. Ekwe, kwōkwadik ruwainene ñan Alele eo aṃ ñan ad bōki im kōjparoki ñan epepen ko reddikḷọk. Ekwe, ilo iien in jenaaj eṃṃakūt jān jabōn kōnnaan in tōrti kabbwil, im bar bōktok jọdidik ñan jọdidik ilo ej mour, kab ṃakūtkūt eo aer ilo iien in. Jouj im lale ṃōk. Ej baj naaj kalimomo. Ta eṇ kwōj ba kalimomo le? Alele ke ebar lutōk Long Island. Kōjām ṃōk im enaaj wōr ta? Ekwe aṃ sesnet. Ebar iien ad kautiej ṃanit ko ad im mour ko ad. Ak kiiō kab bar ta? Elōñ wāween ko im rekanooj in kōpeḷḷọk joñan kwōnaaj allōñ im ṃōñā ḷọk. Elōñ ṃau ko, al ko, tiata ko, jebwa ko im rej jelōt ṃanit ko ad. Ak kiiō ijellọkin men kein ebar wōr ta ijellọk er? Welfare. Bwe kar ta in welfare? Ejja ilo iien ṇe wōt, ṇe ilo raan in Taije enaaj wōr juon team jān public health renaaj itok ñan aer kōṃṃani kakōlkōl ko ikijjien high blood, tōñal, kwōjjab ba wōt wea ajri. Iolim aṃ ḷōṃa, koṃij roñ wōt. Bōktok ajri ro nejimi barāinwōt yellow card ko aer tok ippāer tok. Ak kōjām ṃōk, jete enaaj oṇāān nejad wōj? Ekwe būroṃōj, ejjeḷọk oṇāān ñan jidikdik. Kwōmaroñ itok bōktok ro jān ṃōttaṃ. Iññā, ilo boñōn ṇe, boñōn Taije ṇe ewōr ta? Ṃau ko. Kwōlo kumi ṇe rej ba jodikdik ñan jodikdik eo ej mour, renaaj itok ñan aer rupe iuṃwin alele barāinwōt jebwa. Iolim aṃ ḷōṃa, bōktok eok, bōktok baaṃle eo ami. Koṃwin jab ruṃwij bwe koṃ naaj bōk jabōn kōnnaan rej ba ruṃwij im lolōñ. Jab inojeikḷọk, kwōn kūkki im dāpiji. Jen bar juon alen leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour kōn al eo rekar kwaḷọk ñan kōj wōj ilo tōre in kiiō. Im ilo iien in enaaj kajjioñ ṃōk wanlōñtak program ṇe ioon mejatoto in kiiō, Alele TV program, ñan an iioon ri bwebwenato kileplep in, Mister Jerke Lapin, ñan an meliak im bubrak ikijjien bwebwenato eo ekar kōpooji ñan jọteen in. Iọkwe koṃ otemjej ilo Ṃajeḷ in. Ear ṇe tok ijin ñan aō kwaḷọk juon wāween jabōn kōnnaan ak amṇak ko ilo Ṃajeḷ in. Ṃokta, ikōṇaan kile im kautiej President eo an laḷ in ad, barāinwōt board eo an Alele kab aolepen ri utiej rein im rej jerbal ilo Alele, kab ḷadik rein rej kōjparok injin im kōjparok ilju an aelōñ kein ñan ajri rein nejid rej ḷadiktake aelōñ kein ilju im jekḷaj. Im bwebwenato ak jabōn kōnnaan eo ikōṇaan bōktok ikijjien men in amṇak. Ikijjien naan eo rūtto rej ba, jān amṇak eo jān jemed ej ninnin ak limed ninnin. Ṃokta barāinwōt ikōṇaan joḷọk ameañ bōd ak kōnke kajjitōk in ekar itok wōt ṃokta elōñ iien ko remootḷọk bwe kōmin bōk kuṇaam in kwaḷọk rebeltan ninnin kab ta men in ninnin. Kōm ar ruṃwij jidik kōnke kōm aikuj in koba ippān doon im lukkuun ke ṃōttan ṃōttan men ko reḷḷap kein ilo laajrak in ṃanit kein ad, amṇak im jukjuk kein ad ilo Ṃajeḷ in. Kōm ar jijet ippān doon im bōk an doon ḷōmṇak. Im ilo etaṃ eo ibar kōṇaan kwaḷọk aṃ joḷọk bōd kōn ruṃwij jidik in, kōn juon naan rūtto rej ba ruṃwij kijek, jekar aikuj in lukkuun kakijeke bwe en maroñ in juon naan eo eḷak iwōj ñan ajri rein nejid āinwōt aer aikuji kab ro me raar wōr aer kajjitōk tok im aikuji eḷaptata kōn men in ninnin. Ak men eo ij itōn kōmeḷeḷeik in ekkar ñan joñan maroñ eo kōm ar bōk im Jeḷā kake liktak jān rūtto ro kab kōjparok liktak. Ajri raṇ kab otemjej ro rejeḷā kōn men in ninnin im ikōṇaan lukkuun kōmeḷeḷe ñan ajri raṇ ke ninnin enaaj amṇak eok ikijjien jemed. Kōj eo an jemed. Tok ñan ro nejier. Innām eñin rūtto ro rej ba ninnin. Ekwe amṇak eo ej itōn kwaḷọk ta kadkadin kab ekōjkan wāween kobban ninnin. Ekwe āinwōt aō kwaḷọk ke ninnin ej kōj eo tok jān jemed. Kōnke unin aer ba ninnin, jemed ejjeḷọk dān in tūttin, ej ijo kar kajolit kōj im kōmaroñ kōj ñan āliktata amṇak in ajri raṇ ninnin eo ej letok limed im jeṃḷọk eo jāni. Ekwe ekkar ñan tōre in im ij kōnono kake ñan koṃ ajri raṇ kab ro raar ṃōṇōṇō in aikuj in kajjitōk tok. Example, bwe ej tōmak bōlen men in ṃōttan men ko rekapokpok ilo Ṃajeḷ in rainin ippān ajri rein nejid kab ippān ro rej rūttoḷọk im raar jab kanooj in jeḷā im jitdaṃ kake. Example kake ñe kar baj ḷalem nejin ḷeo armej im armej eo erūtto ej kōrā ro, bar dikḷọk kōrā ñan diktata ej juon eṃṃaan. Ekwe errein armej ro rej pālkiat in ninnin rein. Jet iien ej bōd an armej ḷōmṇak ro ṃōttan jet iaan ajri rein rej rūttoḷọk rej ba ninnin ej limen wōt, ninnin ḷeo wōt. Ekwe ikōṇaan lukkuun kamej im kaalikkar ñan koṃ. Ak lio erūtto ke ereañ jiṃor ḷọk ta ninnin etaṃ jān lọñiin ak eninnin wōt ḷeo ediktata ke? O jab. Raikuj in jiṃor ninnin ke men in ninnin jān jemāer im jeṃḷọk. Innām ippān rūtto ro ñe men in ekapokpok kōn ke jea in kōttōpar eo ej aḷap eo eṃṃan ilo ninnin. Ekwe iien otemjej rūtto ro ewōr ruo aorōk ippāer ilo aer kajin ṃaanje kab ṃaanjebadbad. Innām ṃoktata jān aō lukkuun kwaḷọk ikōṇaan tipdiki wāween ṃanit kein liktak bwe koṃwin lukkuun meḷeḷe ajri raṇ kab ro raar aikuj in kajjitōk tok. Armej erūtto, kōrā in nejin erūtto, ṃaanje emọ an ilọk turuunḷọk, emọ an ḷọk āneen, emọ an bar aolep men ko armej eo emọ tata im ej ro ikiiō. Armej eo eaorōk ippān erūtto. Meñe kōrā, ak ñe erūtto tata ekanooj in aorōk. Ak enaaj ḷọk āneen wōn, armej ediktata eo ejjeḷọk maroñ. Im jea in laajrak ilo ninnin, aolep rej ninnin. Innām ilo jijet eo erūtto an jea in. Bōtaab ilo juon bar meḷeḷe rūtto ro raar letok ñan kōj kōn ke ewōr eṃṃaan maroñroñ. Ekwe lian enaaj kajijet ḷeeṇ ñe ekōṇaan leḷọk ñan e, ak emaroñ leḷọk ñan e kōn ṃaan maroñroñ eo an. Bōtaab jea in an lian erūtto, ak an eo erūtto. Kōn ke ejjab adik, ej ba aḷap. Eo eaḷap iaer im erūtto enaaj jijet ilo jea in. Innām iien otemjej ninnin ej kabōdbōd kōn elōñ ḷōmṇak ko im ilo būruon armej kab ajri rein rej rūttoḷọk ilo rainin, rej itōn pukot lukkuun jejjet eo an ninnin ak keememej ajri raṇ kab ro ri kajjitōk tok, aelōñ kein an kōrā. Bwij ej tōne jikin ninnin. Enaaj wōnṃaantak ñe emaat bwij eṇ, ajri ninnin renaaj bōk im wōnṃaanḷọk kake, wōnṃaanḷọk kake. Erọọl ñan bar juon jikin bwij ekkar ñan amṇak eṇ an kōrā ke aelōñ kein an kōrā. Ekwe ijo in im jej ḷōmṇak kake, ejjeḷọk oktak. Eḷaññe lien erūtto, innām enaaj an jea in. Bōtaab āinwōt ikar ba ilo jet minit ko remootḷọk ke eṃṃaan maroñroñ epād ippān ḷeo jatin edik. Ekwe enaaj kautiej im leḷọk ñan e. Bōtaab ḷeo eaikuj in ḷōmṇak ñe rej leḷọk ñan e, eaikuj in kautiej jinen im ḷōmṇak kake. Kōn ke aolep maroñ ilo Ṃajeḷ in an kōrā. Ekkar ñan jān rūtto ro ejjab ña ij ba. Ak rūtto ro raar laajrak wōt liktak im enaaj aer būruod kōj eo eṃṃaan. Ke ña ij bar kōnono ej juon eṃṃaan. Ak in kab etke karōk an ro iṃaan iban rupi kab ṃanit ko ad. Eaikuj in jijet eo erūtto. Innām enaaj ḷọk etal im maat, enaaj rọọl ñan juon jikin bwij eḷaññe kar aer ri-Ṃalel ijeṇ, ñe ba jowi in ri-Ṃalel. Enaaj rọọl ñe ej jokbwil eo ej amṇak ajri in im ri jerbal ioon im emaat ri bwijji ri Ṃaḷeḷ. Jokbwil eo enaaj wōnṃaantak im bōke. Im nejin kōrā ilo jokbwil eo enaaj aḷap. Elōñ ro rej tōpare rainin, epād ippāer rainin ilo aolep wāto ko, im rej kain rot in ilo ñe baj aelōñ eṇ ak Arṇo bar jikin ilo aelōñ in, eṃōj aṃ etale. Ninnin ear rọọl liktak wōt ñan ippān nejin kōrā bwe ren jolōti maroñ eo liktak ekkar ñan ke nejin kōrā iṃaan bwe aelōñ kein an kōrā. Ijo ej kaalikkar jabdewōt maroñ in ijo aolepen jar in, ke kwōj ba bwe en liṃōṃoot ninnin kōn ke kōrā ej jeṃaṃ ninnin ak ro jet rej ninnin ke? Aolep rej ninnin. Ikōṇaan kwaḷọk ṃool ñan koṃ ajri raṇ kab ri kajjitōk ro bwe en ejjeḷọk ami pok, aolep rej ninnin ilo ninnin in. Innām enaaj rọọl āliktata bwe eo enaaj jijet im kōjeṃḷọk ninnin in enaaj ko tōne bwijet, tōne jikin ninnin im bōke. Ekkar ñan ṃanit kein ke ej lukkuun ṃool eo ilo ami jeḷā im lale ṃanit kein ad kab laajrak kein nejin kōrā, eo ej pedped aelōñ kein kab kōrā aelōñ kein. Elōñ jikin ko eṃōj ami ekkatak kaki im jeḷā kaki ilo Mājro in, ilo aelōñ in Arṇo kab elōñ jikin jabdewōt ko armej rej wōnṃaantak ikijjien aepokpok rot in, bōtaab jejjet eo im jiṃwe eo ej ilọk wōt ñan armej otemjej ro rej ninnin. Im ñe erūtto kōrā eo enaaj jolōt rọọl nejin ṃaan. Im ñe erūtto kōrā eo enaaj pād iṃaan im aḷap jān ḷeo edik. Eḷaññe ejjab leḷọk maroñ in bwe ej aikuj leḷọk iien otemjej ke ilo ñe ej eṃṃan kōtaer im bōro kuk ippān doon, rūtto ro rekar kōjparok men in iọkwe doon. Kōn ke maroñ kein ren keijak wōt ippān doon ilo aer kaṃool ke eṃṃaan maroñroñ ilo kōjparok liin im kōrā rein jein. Ak wōt ñe en baj lukkuun maroñ eo eḷap ilo jijet enaaj pād wōt ippān eo ṃaan jeim eo erūtto. Ekkar ñan laajrak in ṃanit in mour eo erūtto enaaj laajrak liktak. Āinwōt ad bar jeḷā im meḷeḷe ke ilo bwij eo erūtto enaaj jijet. Bōtaab eḷaññe ewōr bwilọk ko im Irooj ejeḷā kaki im enaaj koeppāni im barāinwōt aḷap en ekobaḷọk kab ro me jet ikijjien lukkuun ṃool eo. Ñe baj jemed ekōṃṃane juon kain jeṃḷọk rot in kajijet aolepen ro nejin, ekwe ijin jeban ḷe jāni. Eḷaññe ejjeḷọk an jemed kajijet kōj im kwaḷọk āindeeo im āindeeo ak tōrbaiō jān juon armej ke ej ba ña kōn ke ña ṃōṃaan ijekein ninnin, ekwe ejjab juon men eo ejiṃwe. Ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ ajri raṇ ilo Ṃajeḷ in kab ro otemjej rej kajjitōk tok, kajjitōk in eto abṇōṇō kake. Im ej kab jejjet kūtien ilo iien bwe jen kōmeḷeḷeik ñan koṃ ke ninnin ej an aolep rej ninnin ro nejin ḷein. Ejjeḷọk juon im armej eo ear rūtto ṃaan je eo, eo erūtto enaaj jijet im maroñ ilo jea in. Bōtaab ñe liin ej kile ḷein jatin, kōn ke eṃṃaan maroñroñ jān rūtto ro naan in, ej aikuj kaṇe leḷọk jea in bwe en kajijet im kōmaroñ ioon jea in an liin erūtto. A ejjab kōn ke eṃṃaan men in im ninnin im emaroñ jān rein rerūtto bwe aolep ri ninnin. Ajri raṇ koṃwin jeḷā im roñ. Im en ejjeḷọk bar kajjitōk rot in ilo ami men. Bōtaab eḷaññe ewōr kajjitōk rot im ejjab kain in pok būruemi kaki, itok ñan Alele in ippān ḷōṃarein. Kajjitōk ekōj ñan āindein me ilo meḷeḷe im ṃool eo liktak im jaar amāni ilo elōñ jikin ko. Ekwe ninnin ej oktak ñan jikin bwij. Kab ninnin aolep rej ninnin ro nejin ḷeo. Im ejjab an wōt ḷeo. Example, elōñ kanooj in wāto ilo aelōñ kein ad. Ṃoktata inaaj kwaḷọk kōn jekaṇe Jikidiañ ilo aelōñ in Arṇo ṇe. Koṃ naaj lale jet wāto ko rej pād ioon in Arṇo etan ṃōkein Petadik kab ṃōkaṇ jet, Ḷōkattile kar aḷap ier me lukkuun jikin jān jinen. Rainin eṃōj an oktak ñan ippān jinaameer town in, ke kar ninnin men kein ke kar ḷōḷḷap eo tōl in jān jemān im men. Ekwe kōn ke bwij ej tōne jikin ninnin. Joḷọk aō bōd ñe ikōmeḷeḷe kōn kijjien jo ak lukkuun ikōṇaan kwaḷọk ṃool eo ñan koṃ bwe koṃwin jab ba etuia. Im ebar lōñ. Imaroñ in kōmeḷeḷe ñan koṃ ilo jet wāto ko ilo aelōñ in Mājro in. Kab bar ilo aelōñ ko jet ilikin. Kab bar ilo Arṇo ebar lōñ. Aolepen Ṃajeḷ in eṃōj an wōnṃaanḷọk ilo men in kab ke ilo lukkuun an lọkeḷọk. Ṃool eo aolep rej ninnin. Eban juon wōt enaaj ninnin ilo ninnin in. Im eban ḷeo enaaj ediktata enaaj jijet. Ri jijet eo lio erūtto. Bōtaab enaaj kajijet ḷein jatin im leḷọk maroñ ñan e. Āinwōt ami jeḷā im meḷeḷe ebar lōñ jikin ko im apelōñlōñ ko ettoon jeṃaanḷọk raar waḷọk ilo wāween rot in. Rainin ej jet kōrā, ej jijet kōn ke aelōñ kein an kōrā. Men eo ikōṇaan ṃool ñan koṃ ajri ro nejū im jibwi ilo Ṃajeḷ in. Kōrā ettōn ej jikin ninnin kōn ke aelōñ kein an kōrā. Innām enaaj oktak ninnin. Im aolep rej ninnin ñan ḷalem nejin ḷeo āinwōt aer example kake, aolep rej ninnin. Bōtaab eo enaaj laajrak im maroñ im jemāer eo erūtto. Ejjab kōkin ak jān rūtto ro ilo aer kar kōjparok liktak ṃanit kein, raar jañin kōjool eo edik. Ñe ewōr wōt unin bwilọk ko ij ba, ekwe enaaj alikkar ippān aolep renaaj meḷeḷe kake men in kar bwilọk ñe bwilọk. A ilo laajrak im ejjeḷọk bwilọk im jejjet im jiṃwe, eo erūtto enaaj jijet. Im ekar ta ñe ninnin, aolep rej ninnin. Ekwe, kar ṃōttan men ko raar pok kein im ekar to ami uwaak kaki, bwe kōm ar aikuj in koba im jijet ippān doon. Kōn ke en wōr juon lukkuun ṃool eo kab kijek eo ej waḷọk ñan ajri rein nejid. Kōn ke ṃōttan amṇak ko reppen kein ikijjien jined kab jemed im rainin ej jejjet ikijjien jemed ilo kajjitōk ko. Ekwe aolepelepen ij jiroñ ñan koṃ ajri ro, aolep ro nejin ḷeo ri ninnin, kab eo erūttoto eo enaaj jet ioon jea. Ilo maroñ im leḷọk eṃṃaan maroñ ro ke rej ba ḷeo deen ṃool. Innām kuṇaad lien kajejjet im kōmaroñ im leḷọk maroñ kein. Ejjab kōn ke en lān nipiji jān jein bwe jea in maroñ epād ippān eo erūtto kab jea in aḷap epād ippān eo erūtto. Ekwe ilo etan aolepemeañ kab aō kōṇaan bar lewōj ṃool eo ñan aolepen ajri in Ṃajeḷ in, ikōṇaan lewōj ami iọkwe koṃ. Im kwaḷọk ke ekkar ñan jeḷā eo rainin, meḷeḷe eo rainin, eṃōj ami kar bōk liktak jān rūtto ro im eṃōj an wawa ilo juon jiṃwe im jejjet. Aelōñ kein an kōrā. Ej naaj ilọk wōt ñan kōrā. Jab an ḷeijo im ḷeijo. Ak jenaaj ḷoor wōt jejjet im kōṇkoṇ liktak. Eo erūtto enaaj jijet. Im enaaj rọọl jikin ninnin ñan jikin bwij. Iọkwe koṃ otemjej. Ejeṃḷọk bwebwenato im kajjitōk eo ami ilo ami kar maroñ in kōmeḷeḷeik koṃ ṃool eo jān rūtto ro. Koṃ kanooj in eṃṃool. Bar juon alen jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri bwebwenato Jerike Lapen, ālikin ad wōj roñjake bwebwenato eo an. Im ilo iien in, jenaaj itok ñan ad roñjake nuuj ko rej idajeḷā im buñlik buñar ilo meḷeḷe ṇe an Marshall Islands High School. Iọkwe koṃ wōj kajjojo. Eñin ebar ṃoottok program an Marshall Islands High School ippān program an Alele ilo MBC. Ilo tōre in jaar pojak tok ñan bōktok ṃakūtkūt ko kobban campus eo an Marshall Islands High School. Im unin kōnono ko kiiō ilo tōre in ej juon ñan kōnnaan ikijjien kar ḷadik eo, Colonel Ray Alfred, eo im ej join ḷọk kiiō ilo military im ear itok ilo wiik ko kiiō rej jeṃḷọkḷọk. Im eo tok juon ej ñan kōnono ikijjien kar ṃakūtkūt ko kobban carnival eo ilo raan in Bōḷaide eo kab Jādede eo. Ṃokta jenaaj kōnnaan kōn aolepen ṃakūtkūt ko an Colonel Ray Alfred im ear itok ilo raan in Taije eo ñan Marshall Islands High School ñan an lotok ri-jikuuḷ ro im kōnnaan ikijjien military im ta ko ej kōṃṃani ie. Likao in ej juon likao in Aeluk eo im eṃṃan ritōn, 20 jiṃaan iiō, im ear ilọk jān Ṃajeḷ in ñan mainland ñan an kōṃṃane jet ak attend program ko im rej ikijjien wōt military. Im likao in kiiō ear itok ilo kar wiik ko ruo remootḷọk. Im eṃōj an ilọk kiiō jān Mājro in im ilọk wōt ñan Seattle ilo Washington ñan an training im pojak ñan an ilọk ñan Germany. Ear juon likao eo me ear jikuuḷ ilo Marshall Islands High School im ewi an kar ro ṃōttan jeḷā kake im ḷap ad iọkwe kōn wāween in eṃōj an kōṃṃane. Jenaaj leḷọk ad kaṃṃoolol Colonel Ray Alfred kōn an kar pād ilo kar campus eo ilo raan in Taije eo. Meñe ejako ilo Mājro in rainin ak jej leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan baaṃle eo an. Im kiiō jenaaj itok kiiō ñan ad letok unin kōnnaan in juon ñan likao rein ruo ak rein jet im raar itok ñan aer wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane im kōnnaan kōn ta ko im ṃakūtkūt ko ilo raan in Carnival eo, Taije eo im kajiṃwe ilo raan in Bōḷaide eo kab Jādede eo. Ṃōttan eo kein karuo, jej jab kakkobaba tok wōt jān program in an Marshall Islands High School. Ewōr juon ṃōttan ḷaddik ijin, ṇa etan Kenneth Boaj, im enaaj kōmeḷeḷe kar ikkure kein wōj ilo kar iien Carnival eo ilo Marshall Islands High School. Kenneth Boaj enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki. Ilo raan eo ear lōñ kar kain ikkure ko. Jet iaer ej wet money, cake walk, basketball toss, movies, bean bag toss, bean bottle, tennis table, dart toss, announcer, bowling, live wire, kab elōñ bar men ko jet. Āinwōt barbecue, Wheel of Fortune. Helium balloons. Elōñ bar kain ṃōñā ko jet raar bar kōṃṃani ilo jabōt iien wōt. Jet ej jān senior ro kab freshman ro. Im kōm kōṇaan bar leḷọk am kaṃṃoolol rikaki rein raar bōk kuṇaer ejja ilo raan wōt. Gerald, Darling, Alison, Len, Virginia, Rob, Anna, Monica, Rainer, Ribo, Alden, Nelson, Errol, Jonita. Kaṃṃoolol ajri ro nejid jān Marshall Islands High School kōn nuuj eṃṃan ṃōn eo me rej āiki im kōṃṃane ilowaan jikin jikuuḷ eṇ aer. Im jebūroṃōj in jiroñ koṃ ke kar nuuj eo jān Marshall Islands High School ekar jeṃḷọkin program in ioon mejatoto in eṃwiañ eo im jaar tōpari. Kiiō jejāmin likatōttōt wōt āinwōt ke program in ejjab ñan indeeo ak ewōr jinoin im jeṃḷọkin. Bōtaab jekōṇaan rejañ koṃ bwe koṃwin jouj im bar jepḷaaktok ilo iaḷ in ad kaṃṃoolol koṃ ke koṃ kar jouj im pād ippād ṃae tōre in eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program in ad. Enaaj aṃ wōt jerata eo, eḷaññe kwōjāmin bar ajariktok ilo wiik in laḷ ñan aṃ roñjake kab lale ukoktak kein wōj relōñ me program in ej jerki jān raan ñan raan ioon mejatoto in. Ad wōj naan in kaṃṃoolol enaaj iọkweḷọk jikin kein tōllọk iien jān iien ñan iien. Juon ṃokta ñan National Park Services eo ej jutak ippān Alele rōjañ in program in. Ruo ñan College of Micronesia āinwōt ad wōj kōn roñ ak lo jet iaan eṃṃakūt ko aer jān iien